Roedd Mister Derwen a Sycamore Wydden yn cerdded yn haul y gwanwyn. Arhosai Mister Derwen nawr ag yn y man i edrych trwy finoculars newydd. Aderyn sy lan fyna? Ymhle? Fedra i weld dim. Mellach draw ar y bryn 'na. Pa fryn? Na, nid hwnna, draw fanco. Ah, nid aderyn yw hwnna, Sycamore Wydden. Dyna ryfedd bag post Rosie yw e. Ond ble mae Rosie? Gloi, gadewch i fi edrych. Odych chi'n meddwl ei bod hi wedi cael damwain, Mister Derwyn? Eitha posib. Dere, gwell i ni fynd i nôl y stretcher yn syth. Gwy! Helo, Conker ym mlodyn i. Sgwn i allet ti fy helpu i? Unrhyw beth i chi, Rosie, be 'di'r matar? Wel, ro'n i'n hedfan yn hamddenol, yn mynd â'r llythyrau o gwmpas, pan ges i bwrw cas o disian. Fe disies i mor galed nes i ddolyn y mag i dorri, a nawr mae e ar y graig serth uwchben Maes Glas. Fyddet ti'n fodlon yn helpu i gael e lawr? Wrth gwrs y gwna i. Bydd y rhaff 'ma siŵr o fod yn ddefnyddiol. Cerwch chi i gael panad bach o de efo Miss Myrtwydd tra bydda i yn datrys popeth i chi. Conker, rwyt ti werth dy bwyse. Tyrd yn dy flaen, Sir Cymarwyddyn. Un, dau, un, dau, ar flaenau dy draed, mae hyn yn argyfwng. Chi'n meddwl bydd isio adfywio hi, Mister Derwen? Gobeithio na, ond... Nid fi, plîs. Hogia bach, dyna beth o'dd siwrna. O! Pwy sy lawr fan'na? Ah, Mister Derwen a Sycamore Wydden sy'n dod i helpu. Fyny fama! Peidiwch â chynhyrfu, gorchmynnodd Mister Derwen. Rwy'n dod! A finna! Dach chi mewn pryd, foneddigion, dwedodd Conker. Mae popeth yn barod. Ymlaciwch chi, Mister Derwen, tra mod i'n clymu'r rhaff am ganol Sycamore Wydden. Doedd Sycamore Wydden ddim yn siŵr iawn beth oedd yn digwydd. Ond ble mae Rosie? gofynnodd Mister Derwen. Mae hi efo Miss Myrtwydd. Rwan, fe adawai di lawr er mwyn i ti gasglu'r bag post. Y bag post? ebychodd Sycamore Wydden. Ffwrdd â thi, Sycamore Wydden bach. Wy ddim yn meddwl mod i isie. Wrth gwrs dy fod ti, atebodd Mister Derwen yn llon. Fe elen i fy hunan, ond dyna fe, rwyt ti'n barod. Conker, ffwrdd â ni. Rwyt ti'n berffaith ddiogel. Odw i? Cer i nôl y bag, wnei di. Cer i nôl y bag, cer i nôl y... Ah! Ww! Ww! Ah! Ah! I'r dde! gwaeddodd Mister Derwen. Rwy'n gallu gweld ble mae'r bag, Mister Derwen. Dyma ni! Mae wedi gael e! Tynnwch e fyny! gorchmynnodd Mister Derwen. Ymdrechodd Sycamorwydden i beidio ag edrych i lawr. Tyrd â'r bag i mi! Chwarae teg i ti, dwedodd Conker. Ro'n i'n gwybod y bydda ti'n llwyddiannus. Wy'n falch mai nid Rosie ro'n i'n gario lan, ebychodd yn falch. Bobol annwyl, edrychwch ar hwn, Mister Derwen, fuost ti'n lwcus i hwn beidio â thorri sycamorwydden. Ond roedd e wedi bod yn meddwl ac aeth i deimlo'n reit sâl. Paid â phoeni, mi fyddi di adra cyn hir. Conker, dwi ddim yn deall y bobol ifanc 'ma. Dim asgwrn wrth gefn bach.